Diişilän kuyruklar. Хорошенький мой, маленький. Bu dünnedä var sadecä bir türlü guşterlär, angıları fıslamaktan kaarä başka seslär dä çıkardêrlar. Onnara deerlär gekon. Gekonnarın bacaklarında var yapışkan et, angısının yardımınnan onnar duvarlarda tırmanêrlar, tavannarda tutunabilerlär. Var onnarın taa bir anılmış kolaylıkları. Helim gekonu insan çalışarsa tutmaa kuyruundan, o hemen o kuyruu sıbıdêr da kaçêr. Onu hiç acıtmêêr. Birkaç aftanın içindä da o büüder kendinä eni kuyruk. Allah yaratmış gekonu şaşılacek, ki o korunabilsin korkunç olaylardan hem duşmanından kurtulsun. Biz korkarkan ya da bizi birisi acılarkan, biz dä lääzım kaçalım koruntulu erä. Bu işi yapmaa deyni bizim yok zorumuz brakmaa güüdemizin paylarını nicä gekon. Allah bizä başka kolaylık düşündü. Var nicä annadarsın, ne oldu büüklerä, angılarına inanêrsın. Var nicä Allahtan yardım istärsin. Allah kendi yarattıını isteer koruntu erdä tutmaa. Nicä düşünersin, neçin Allah isteer, ani bütünnä Onun yarattıı koruntulu erdä olsun? Bilermisin, ne deer Allah? Saabinin adı kaavi külä. Dooru adam kaçêr onun içinä da koruntuda bulunêr. Pritçi, 18-inci baş, 10-uncu er.